Semalanga amathathu iinkolo zivuliwe, kodwana abafundi bamagreyidi ahlukahlukeneko amabangaphezulu emakghopong eZebediela eLimpopo basalele emuva ngokufunda njengombana bebangayi esikolweni. Umakhiwo wesikolo sabo wonakele begodu sewuphenduka amarubhi. Umnyango wezefundo esifundeni nesiwu uthethe isiqunto sokuhlanganisa isikolo sendawo le nesikolo esisendaweni engumakhelwane eRhamulapo, esimakhilomitha amaningi ukusuka endaweni le. Kodwana ababelethi abasizwa isiquntwesi babetha phasi ngenyawo. We've tried many times with our parents to call the basic education, but to be honest, they don't even seem to be interested in helping us. Rena ba bangwe re tshwarela gole. I don't think re kgona go catch up, mara as long as ba ka kgona go tliša matitšhere mo, re tlo kgona go tshwara tšhaba. Ababelethi bafuna impendulo njengombana khenge babandakanywe nakuthatha isiqundwesi. We don't agree with the merging of the school at all. The reason being, we have never been consulted properly. Kanti ngo-2017 umphakathi wasiphaya isiphakamiswesi. Umkhulumeli wezefundo esifundeni uMike Maringa uthi bakhulumisene nababelethi ngaphambi kokufudusela abafundi kwesinye isikolo. The issue that it's raised now about the village refusing the measure, it's unfounded. We believe that there's an ulterior motive to destabilize the schooling in that area. Okwanje akunatlha bona ababelethi bazokuyamukela imibandela ibekwe emnyango lo, bavumele abentwana babo bona bayokufunda eMakgwading High School. Imphathimandla zezifundo zihlela ukusombulula umraro wokuhlayela kweenthuthi ezisabafundi enkolweni.